Syarru ta'am ta'amul walimati yud'a ilaihil aghniya dunal fuqara. Artinya, bermula makanan yang jahat itu makanan walimah, yakni makanan jamuan yang dipanggil kepadanya itu akan orang yang kaya-kaya, tiada dipanggil orang yang fakir. Khanduri nyang paleng brok neupeugah lé Nabi, khanduri hanya keu ureuëng kaya-kaya mantong, hana roh pajoh ureuëng-ureuëng gasien. Nyan paleng brok. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان إبراهيم الخليل صلوات الله عليه إذا أراد أن يأكل خرج ميلا أو ميلين يلتمس من يتغذى معه، وكان يكني أبا الضيفان. Artinya, adalah Nabi Ibrahim Khalil, salawatullahi alaihi, apabila berkehendak ia bahwa makan, maka keluar ia berjalan 1 mil atau 2 mil. Padahal ia menuntut akan seseorang yang makan pagi-pagi besertanya, dan adalah digelari ia akan Aba Dhaifan, yakni bapak jamuan. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam nyang pernah geucuba lé Allah, cobaan. Lé gobnyan meurupakan ureuëng nyang brat that neupeumulia jamé, sehingga hana pernah neupajoh makanan sidroe. Watée ingin keuneuk pajoh makanan, geumita ngon. Meunyoe hana meurumpok, hana geupiôh-piôh ilée, bahkan troh peurjalanan 1 kilo, 2 kilo. Sampai padum-padum kilo geujak mita ngon, nyang penting beuna ngon untuk pajoh, beuna jamé sabe. Sehingga geugelar gobnyan deungon nama Aba Dhaifan, bapak jamuan. Jadi inoe kan bapak pembangunan kan, bapak pulaén dom kan. Nabi Ibrahim nyoe bapak Dhaifan. Jadi bapak jamuan. Jadi Nabi Ibrahim, gobnyan hana pernah geupajoh makanan sidroe, bahkan watée neuneuk sarapan pagi, neuk pajoh bu nyan, bu beungoh, geujak mita ureuëng ilée, beuna ngon bék sidroe. Bahkan geujak peurjalanan troh 2 kilo, troh 3 kilo sigoe. Bak geujak seutôt ngon, nyang penting beuna ngon pajoh makanan bersama-sama. Hana geupajoh keudroe. Geutanyoe ngon nyang kana kiban cara beugeujak woe, beutapajoh sidroe teuh. Ha, inan beda. Beda. Nyang ka troh rumoh. Ha? Lagée hana peue-peue, lagée nyang ka neupeugah likot. Lagée nyang ka neupeugah likot, jadi bék hana mangat, terus hana sapeue na kadang. Lagée peue nyang na ju. Peue nyang na ju i rumoh, tabeuet ju keu jamé, tapajoh. Dia peue biasa tapajoh ngon boh manok. Adak na jamé pih keubeutulan ka troh watée pajoh bu, pajoh ju boh manok bersama-sama. Han geubi peubrat. Karena efek daripada tapeubrat-brat droe teuh bak tapeuseunang jamé, sehingga geutanyoe ka benci keu jamé singoh. Karena watée hana paih na jeuet bék na geuh. Jadi jeuet keu penyebab daripada geutanyoe benci keu jamé. Maka jih bék, han geubi peubrat-brat droe dan tanyoe jamé pih mengerti. Ya, hai hana tapeugah phon kon. Memang geutanyoe geuanjurkan untuk geuyue persiapkan makanan keu jamé nyang mangat-mangat. Cuman kebetulan kadang hana mungkin lé, hana sempat lé. Hana watée lé untuk tapersiap. Keu peue nyang na aju. Nah, jadi han jeuet, han geubi geutanyoe untuk jak peubrat-brat droe bak menghidangkan makanan keu jamé, sehingga ngon gara-gara nyan tanyoe jeuet keu benci jamé. Apabila sidroe ureuëng nyang ka benci keu jamé neupeugah lé Rasulullah, nyan ureuëng nyan akan geubeungéh lé Allah. Nah, maka jih han geubi geutanyoe. Jadi hana peue-peue nyang na aju, na bacut ka keu bacut, hana ngon peue tamah treuk ka keu. Ya. Ya, nyang keu meunan na keu jih han geubi geutanyoe. Bék peubrat-peubrat. Jadi watée tana dan pajoh khanduri, peue nyang na aju. Oh, hana khanduri, hana nyan, na kueh. Pajoh kueh nyoe ka biasa nyan. Nyang bék, kiban cara jamé nyoe bék na geuh lé nyoe. Hana paih sagai, hana sapeue na ureuëng bék. Ha, peue nyang na aju. Ha? Peue nyang nyan tahidang ata nyan. Ya. Ka hana peue, meunyoe tapajoh kareuna tanyoe pih tapeumulia ureuëng nyan kan hana peureulée keu mangat. Meunyoe peureulée keu mangat ka keudeh. Hah? Pane bak rumoh ureuëng laén nyang tajak pih paih teungoh keuneuk pajoh kan khanduri. Jadi nyan han jeuet. Mangat mandua na meurumpok pahala, tanyoe nyang pajoh pih tapajoh teunama meumuliakan ureuëng nyan ka geupeumulia tanyoe. Tabantu ureuëng nyan mangat na pahala. Ha? Kon tajak pajoh mangat-mangat. Nyoe tapajoh mangat kan ka awai tapeusan kan. Nyoe tajak paih troh watée cok uroe. Siploh teulom tajak. Ha? Nyan na mungken man. Jadi ubé-bé mungken pajoh nyoe. Ha, jadi makanan hana meucéh bu. Lagée na droe hana meucéh bu. Na bhôi, bhôi ju. Na kueh laén, kueh laén ju meunan. Ié, ié. Nyang penting bék sampai timbul lam até geutanyoe jeuet keu benci keupada troh jamé rumoh. Ha. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الإيمان؟ فقال: إطعام الطعام وبذل السلام. Ya. Artinya, dan ditanyai oleh orang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kesempurnaan iman? Maka sabdanya, yaitu memberi makan akan seseorang dan memberi salam akan dia. Toh tanda ureuëng bahwa iman gobnyan sempurna? Apabila na ureuëng nyang peureulée, apabila na troh jamé, maka geubi makanan keu ureuëng nyan. Ya, bahkan tabri makanan keu ureuëng nyang deuk nyan leubeh afdal daripada tajak bangun Ka'bah. Ha? Leubeh le pahala daripada tajak bangun Ka'bah. Meunan-meunan lah kira-kira amalan terhadap ureuëng-ureuëng nyang bi makanan keu ureuëng nyang deuk. Ha, jadi watée troh ureuëng rumoh nyang ka lakée breueh siarée nyan, na, bék tapeugah han sép keu manoe. Han sép keu manoe nyan alamat ceulaka teuh biasa. Hana peue, bah beu-o deh. Nyang penting dia na pahala. Keu ureuëng nyan, keu geutanyoe bék tapeugét rot lagée ureuëng nyan, nyang meulakée-lakée hana gét. Tapi soe nyang troh ka geujak meulakée, tabi lagée haba meunoe, peue nyang na keusanggupan bagi geutanyoe. وأما السائل فلا تنهر. Nyang namanya ureuëng nyang meulakée nyan bék lé geutanyoe tapeukeucewa ureuëng nyan. Ha, jadi han geubi peukeucewa, hana peue. Meuseu bak galon minyeuk ngon ureuëng-ureuëng sot troh geujak meulakée, ka taturi lé ureuëng nyan ureuëng na péng, hana peue. Sabab bi seudeukah nyoe hana meucéh keu ureuëng kaya, keu ureuëng gasien, adak keu ureuëng kaya pih jeuet. Tajok lah ôn 2000, geulantoe keureukok nyoe. Geulantoe keureukok. Ha. Ka nyoe ureuëng lakée, ka geujak lakée. Ha. Nyan hana geulakée, bék, nyan teungoh geuék moto, nyan pat péng 2000 laju, nyan hana paih sagai tanyoe. Ha? Nyoe ureuëng ka geulakée, jadi bék na takheun, peue na lam mita-mita seudeukah. Droeneuh, badan sehat, aki leungkap, leumpuk sempurna, bék. Ha, droeneuh kaya lom, bék. Bék ju cok péng 2000 tajok. Ha? Nyan leubeh afdal, lidah geutanyoe ka teujaga, keumudian amal ibadah geutanyoe na. Ha, jadi hana peue tapareksa troh keunan lé geutanyoe. Na leumo geu-10 boh geutanyoe peue ka meulakée-lakée, hana urusan tanyoe. Urusan geujak bak geutanyoe, galakée neubri seudeukah bacut. Hana geuyue peugah, nyoe lôn leumo na 10 boh neupeugah, hana. Hana peureulée peugah nyan itu. Ha, nyan meunan. Lheueh nyan ka tabeurangkat jeuem, ha, karu ngon ureuëng nyan mantong ka takheun na kapu, ha. Ha, bak 2 minit padahai ka seuleusai ngon ureuëng nyan. Nyoe troh u rumoh ka sijeuem 2 jeuem nyoe mantong tapeugah-peugah lagoe nyan. Nyan ka hana mampu udeb dia. Ha? Ha, hana mampu udeb. Ha, tamong kayée. Nyang keudua, nyang keuh, tée meureumpok tabi saleuem. Ha? Ha, nyan pih ka teumasok jareueng ata nyan. Cuma nyang keuh bék tapeugadôh siat ata nyan. Jadi geuyue bi saleuem beuh ureuëng keu meuturi ataupun ureuëng nyang hana meuturi. Afsyus salam. Jadi nyang peurtama tut'imut ta'am, neupeugah lé Rasulullah. Nyang keudua yaitu ayufsyis salam. Jadi ureuëng nyang memberikan salam. Jadi pajan nyang meureumpok nyan geuyue berikan salam keu ureuëng. Ureuëng inong sabe-sabe ureuëng inong, ureuëng agam sabe-sabe ureuëng agam. Nyoe. Jeuet, su beurayeuk bacut, adak hana beuet jaroe jeuet. Beurayeuk su bacut. Pokok jih, yeb bui tupeue lé gob geutanyoe teungoh tabeuet saleuem. Meunyoe beuet-beuet jaroe laju kiban, hai jeuet beuet jaroe hana desya, man pahala hana. Tadoh hana kheun geubeuet-beuet dah. Nyan hana pahala. Jadi nyang na pahala beuet saleuem. Ha, inoe ka ngon klakson ka keuh. Hai jeuet ngon klakson mah hana pahala saleuem. Wa su'ila sallallahu alaihi wasallam 'anil hajji al-mabrur, faqala, "It'amut ta'am wa tayyibul kalam." Artinya, ditanya orang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada tanda-tanda haji makbul. Na ureuëng ban geuwoe haji, pat tanda gobnyan bahwa ka geuteurimong haji lé Allah? Maka sabdanya yaitu memberi makan seseorang dan membaikkan perkataan akan dia. Ha, toh tanda ureuëng lheueh geuwoe haji ka na geuteurimong haji. Teuh taeu teuh peugah haba. Peugah haba nyan hana sakét até gob. Setiap kalimat nyang geucapkan mandum jeuet dicok manfaat lé ureuëng laén. Hana pernah geumupat gob. Kemudian geubri makanan keu ureuëng-ureuëng nyang peureulée, yakin geumeuseudeukah. Nyan tanda bahwa ureuëng nyan ka haji mabrur. Karena hana taturi lé nyoe soe ureuëng nyang haji mabrur, soe nyang hana haji mabrur. Berarti rayeuk that fadilah bri makanan nyan, fadilah beuseudeukah, fadilah bri saleuem nyan, nyan hal nyang rayeuk dalam agama. Bahkan amalan nyang leubeh afdal neupeugah lé Rasulullah. Qala Anas radhiyallahu anhu, "Kullu baitin la yadkhuluhu dhaifun la tadkhuluhul malaikah." Artinya, kata Anas radhiyallahu, bermula tiap-tiap rumah yang tiada masuk akan dia oleh jamuan, yaitu tiada masuk akan dia oleh malaikat. Tiep-tiep rumoh nyang hana pernah troh jamé u teumpat nyan, u rumoh nyan, atau beurangkapeue mantong kidée nyang hana tom troh jamé, rumoh nyang hana tom troh jamé, nyan rumoh nyan hana pernah geutamong malaikat. Lagée tameudoa hék macam-macam lagée-lagée sot nyan. Ha? Ha. Maka apabila jamé troh rumoh nyan, kana malaikat mandum geukelilingi geutanyoe, geuucapkan rahmat, geulakée keuampunan. Maka geutanyoe nyan meunyoe memang jareueng-jareueng troh jamé, treb-treb sigoe tameukhanduri. Ha? Tameukhanduri untuk mendapatkan pahala, bék tujuan untuk bermegah-megah. Maka kapah cara ulama awai nyan, le that khanduri. Inoe ka susah keu ureuëng, nyoe hana keumah lé, nyoe ka le that khanduri. Ya, mulai phon lahé, mulai peukawen lé phon. Peukawen phon lé nyang ka meukhanduri lé dia. Ya. Oh, sigohlom peukawen na acara lé phon undang untuk seurah buet keu ureuëng gampông, ha? Nyang ka khanduri geutanyoe. Kemudian acara pesta ka khanduri lom. Óh lheueh nyan pih nyan na khanduri lom. Watée mé gaténg ka khanduri lom. Lheueh nyan ka meulahirkan ka khanduri lom, akikah ka khanduri lom. Le that khanduri, hana peue. Ha, hana peue ata nyan. Tapi nyang keu tajadikan lagée lôn peugah nyang ka-ka u likot, ata nyan beujeuet keu ibadat. Bék jeuet keu pura-pura ata nyan, bék jeuet keu sia-sia ata nyan. Jadi, khauri-khauri nyang tapeugét nyoe takasa mangat troh malaikat geumeudoá, geumeudoá keu aneuëk geutanyoe bagi nyang aneuëk nyang lahé nyan, geumeudoá keu cucoe geutanyoe nyang akan lahé ukeue nyan, supaya mangat jeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang inong, aneuëk nyang salihah. Nyan tujuan tameukhanduri. Ha? Nah, jadi hana peue-peue ata nyan. Dan geutanyoe nyang hadir pih lagée haba nyan cit. Ya, nyan tahadiri nyan pih tujuan tanyoe untuk tajadikan nyan beujeuet keu ibadat. Bék jeuet keu upat. Ya. Bék saleh na. Ha. Jadi beusaleh nyang keu gara-gara nyan, gara-gara keubaikan nyang geumeudoá lé para malaikat. Nyang keu tarasa-rasa i rumoh teuh, ha? Jamé jih hana meusti jamé ramé-ramé ari. Asai watée tapajoh khanduri na ureuëng sidroe nyan ka jeuet cit. Meunyoe bak gob cit yak cok. Yak cok, yak cok, yak cok kan. Yak cok, yak mé u rumoh, peulom nyang buleuen puasa, yak cok, yue buka puasa u rumoh, yak seutôt. Han sép ureuëng lom. Itanyoe inoe ka ramé ureuëng, hana soe cok meusidroe. Ha, nyan ban perbedaan tanyoe. Karena pakon jilomba untuk mendapatkan kebaikan. Ya. Hai, meunyoe jamé ka taundang, ka tapeupah bacut. Nyoe nyang lôn peugah meunoe nyang keubetulan. Ha, meunyoe ka taundang, ubé-ubé tapeupah. Kon geuyue peubrat that, bila lagée haba meunoe, lé buet tanyoe meunyoe ka brat, teulalu brat jeuet keu hana galak teuh lé ureuëng taundang u rumoh, bék trok tingkat nyan. Tapi bék tapeumeunan-meunan cit. Nyan keunan pahala laén di likot, bahwa geuyue peusiapkan makanan keu jamé nyang disukai lé jamé. Nyan meunyoe na peusiapan. Meunyoe hana peusiapan, ka geuh lagée na. Memang teuh malée teuh, karena hana paih makanan, tapi malaikat hana hadir bak teumpat geutanyoe nyan. Ha? Geutanyoe teumasok ureuëng nyang ka geubenci lé Allah gara-gara ka tabenci keupada jamé. Meunyoe keubeutulan hana peue, adak nyang ka meungerti cit. Sabab tanyoe pih nyan tapajoh. Nyang bék eunteuk tanyoe tapajoh eungkôt peue laén, keu jamé tajoh eungkôt keupai, ka nyan. Nyoe paih ka troh watée leuhô, geutanyoe reuncana taneuk pajoh makanan, paih na jamé. Ya, jadi bék na lam até beugét woe jamé lé kiban cara. Ha, bék sampai lagée nyan. Nyang ulama-ulama awai neukalon geuyue pajoh bu lé jamé. Karena sisa-sisa nyang jamé pajoh nyan mandum rahmat. Sineuk bu nyang sisa daripada jamé nyang pajoh nyan, nyan adalah merupakan rahmat. Bahkan ulama awai nyan geutagun bu cukôp le-le, supaya mangat tinggai. Meunyoe dit geutagun teuh takot han tinggai. Meunyoe han tinggai kon hana geupajoh lé ureuëng po rumoh. Nyoe geutagun beuleu mangat tinggai ata nyang ka lheueh jipajoh jamé. Kon makna jih ata nyang ka jata. Arti jih geuhidang keu jamé mandum, keumudian nyang tinggai nyan. Kon nyang tinggai arti jih nyang geucaluek-caluek jamé kon. Sisa daripada nyang han ék lé geupajoh lé jamé, ata nyan jeuet keu rahmat. Ha. Ha, jeuet cit lagée nyan. Nyang lagée nyan seunang jamé, keu tanyoe-tanyoe pih tajih cit. Hai treuk nyang pajoh nyang sisa nyan keu aneuëk geutanyoe. Nyan untuk peungon keu sidroe. Oh, gisa lom sigoe treuk. Nyan na. Nyoe haba Nabi nyoe. Tieb-tieb rumoh nyang hana pernah geudatangi jamé, nyan rumoh nyan hana troh malaikat. Malaikat rahmat, malaikat geuamé rahmat keu geutanyoe. Maka tapeugah treuk sabe na masalah udeb teuh. Peugah treuk macam keujadian-keujadian, hana troh ini itu. Meunan man, hana pernah troh malaikat u rumoh teuh meusigoe. Pane ék dan ibadat man. Watée ka azan han roh tabeudôh bak duek. Ha? Watée ka azan nyan han roh tabeudôh bak duek. Mangat teungoh tabeudôh payah taduek. Meubalek geutanyoe, kon beudôh bak duek, tapi teungoh beudôh roh teuduek teuh. Karena meunoe hana pernah geumeudoa lé malaikat keu geutanyoe. Adapun dhiyafah, yakni menjamu itu, maka yaitu di dalamnya ada enam perkara. Pertama, dakwah, yakni menyilakan, mempersilahkan, mempersilahkan dan memanggil. Ha, nyang phon jamé nyoe taundang ilée. Tayue treuk hana halangan sapeue meulangkah u rumoh, atau nyang ka pai troh u rumoh neumeulangkah u dalam. Ha, jadi beuna tahôi jamé. Nyan adab. Nyang keudua, ijabah, memperkenankan. Ha? Tapersilahkan. Kemudian dijamé pih geuteurimong ata nyan. Bék geubantah-bantah. Nyoe ka geuyue pajoh khanuri, pajoh laju. Bék-bék geubeuet nyan tapajoh. Ha? Ya, karena tujuan pih untuk tapeuseunang até syedara geutanyoe nyan pih saboh rahmat. Bék tapike keu droe geutanyoe. Jamé nyang troh pih bék geupike keu droe, geupike keu geupeuseunang até ureuëng po rumoh. Peue nyang ka geupeusilahkan pajoh, bék hana peue, hana peue, bék. Ya, untuk peuseunang até. Nyang keulhée, hudur, hadir pada tempat menjamu itu. Tahadiri apabila ka diundang, tahadiri. Ha? Meunyoe bagi geutanyoe memang hana halangan sapeue, tahadiri ata nyan. Tausahakan beu tahadir. Ha, tajak pat nyang ka geundang. Hana peue, memang udhur hana peue. Udhur nyoe nyang peureulée tapeugah bahwa bagi nyang hana keuudhuran. Ôm teuh ka le that teumpat, tajak. Meunyoe ék tajak, meunyoe han ék tajak, tajak ubé nyang ék. Ha, bék tabeda-bedakan antara nyoe ngon jéh. Man keubeutulan soe nyang awai keu ureuëng nyan lé geuyue jak. Soe nyang awai undang tanyoe bak teumpat nyan lé tajak. Ha? Ha. Nyoe ék mandum teuka alhamdulillah, meunyoe han ék hana geuyue jih. Ha. Keempat, takdimut ta'am, mendatangkan akan makanan. Teuka troh jamé nyan bék tayue beuet bak jamé. Tabeuet keudroe teuh. Ha. Ceuet hana peue, cuman geutanyoe bék tayue, ha? Bék tayue bak jamé. Ha, man ka geubantu hana peue, hana mungken pih kadang hana itheun lé até geuh. Ha, kadang tanyoe leubeh muda daripada ureuëng tuha kan, ureuëng tuha nyang tukang beuet ka hana mangat, tabeudôh geutanyoe nyang muda. Ceuet. Kelima, al-aklu, nyang keu nyan baru kira beuna memakan akan makanan pada ketika dijamu itu. Meunyoe hana tapajoh makanan lheueh geupeuhidang, hana tapajoh sapeue, nyan hana kira lom. Beuna tapajoh. Keenam, insiraf, baru berpaling daripada selesai makan makanan itu dan bercerai-berai daripada berhimpun pada tempat jamuan. Baru berangkat saboh-saboh saho. Adapun adab dakwah itu, maka yaitu pertama, nyoe cara mengundang ureuëng. Kiban adab nyang geuanjurkan lam agama watée tajak mengundang ureuëng. Yang pertama, seyogianya bagi orang yang menyilahkan itu bahwa mengkasad ia dengan memanggil itu akan orang yang saleh-saleh, yang takut akan Allah Taala. Ha, nyang phon lé. Nyang phon lé geuundang ureuëng-ureuëng nyang taat keu Allah. Mak pajoh makanan geutanyoe mangat na manfaat. Nyang na ibadat. Memang hina that seubeuna jih ureuëng hana seumayang lam agama hina that. Ha, kon memang mulia, hina. Ha. Nyoe ureuëng nyang hana seumayang, hana taat nyan hina that dalam agama. Walaupun lé geutanyoe ureuëng nyoe karena hana mangat kan. Tapi neukalon meutroh bak undangan seubeuna jih ureuëng nyan han geubi undang. Keupeue jak pajoh makanan geutanyoe teuma nyan hana tom idong keu ubaram sigoe pih. Han geubi até. Meunyoe lam agama pih geukoh takue kan? Ha, cuman nyoe karena hana mangat ka kheueh agama nyan. Tapi beutateupeue nyang bahwa nyang tautamakan adalah ureuëng-ureuëng nyang taat. Pakon? Karena saboh ab geupajoh bu geutanyoe jeuet keu darah, keumudian ngon bu geutanyoe nyan geudong geuseumayang, nyan mandum pahala seumayang nyan iwoe keu geutanyoe. Tapi makanan ék geubuka puasa nyan mandum amalan iwoe keupada geutanyoe nyang bri maka. Meunyoe jih meunoe, ngon makanan tanyoe jok kajak seupoh ureuëng. Nah, maka jih agama geuanjurkan lagée nyan, han geubi-bi makanan keu ureuëng-ureuëng nyang hana taat, keu ureuëng-ureuëng nyang hana ibadat. Maka jih tanyoe harôh tahindari tanyoe, bék sampai udeb di donya nyoe hana taseumayang. Sabab hina that lam agama seubeuna jih. Nah, cuma karena tanyoe hana mandum-mandum agama. Meunyoe mandum-mandum agama ramé, nyan ureuëng nyang hana seumbahyang nyan, nyan teusisih gobnyan. Ha? Ha, nyan ban. Nyan ban geupeuhina lé Allah. Lam agama ju geupeuhina. Nyan. Kiban? Ya. Nyang keu nyoe, uroe nyoe karena hana mangat. Uroe nyoe karena hana mangat agam. Tapi tanyoe nyoe beutateupeue. Tanyoe nyoe, diri geutanyoe nyoe beutateupeue nyang bahwa hina that seubeuna di geutanyoe, meu-ureuëng di sampéng pageue nyang hak droe tanyoe hana geubi undang lé Allah Taala. Ka ureuëng nyan hana undang, Allah Taala han geubi undang geutanyoe, han geubi peuroh droe keunan. Ha, peue lagée nyan. Ha. Nyang keu, kan hai uroe nyoe meurok keuadaan nyoe kan. Meurok keuadaan nyan bacut-bacut lah keu ureuëng nyang akan tapeurbaiki, ka meunan. Tapi beutateupeue keu ureuëng meuagama lagée nyan geuanjurkan. Ha, cuman bék tapeugét sie ata nyan, bék treuk ka hana taundang ureuëng nyoe meusidroe lé. Ha, taundang ureuëng-ureuëng nyang jak u meulasah mantong. Hai ata nyan jeuet, cuman hana gét sie dilée, gohlom troh watée troh keunan. Mantong geuyue ajak lé ureuëng nyoe, kadang sadar. Ngon gara-gara geujak bak geutanyoe geupajoh makanan, ka geuteupeue sikrek-krek treuk, ka geupajoh makanan gob, hai beuna lah lôn seumayang. Ka meunan? Ha. Tapi lam agama beutateupeue troh tingkat nyan geuanjurkan geutanyoe. Yang takut akan Allah, dan jangan mengkasad dengan memanggilkan itu akan orang-orang yang fasik, yang berbuat maksiat. Han geubi nyang undang ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat. Lagée nyang peugah meunoe, hék geutanyoe tamita rezeki, keumudian lé geutanyoe tatagun bu uroe-uroe malam takeureuja, ka tajak jok keu ureuëng nyang hana meuseumbahyang, ka tajak peu-udeb ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat keupada Allah. Dubna peue arti? Hana arti. Ha. Ha? Nyang dubnan keuhinaan deh. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, haba Nabi nyoe ka haba lôn tuan. Teuh kheun Nabi, "La ta'kulu illa ta'ama taqiyyin, wa la ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun." Artinya, jangan engkau makan makanan melainkan akan makanan orang yang takut akan Allah. Bék tajak bak teumpat watée diundang lé ureuëng-ureuëng pasék. Makanan nyang geutanyoe pajoh na jeuet tapajoh makanan nyang ureuëng-ureuëng takwa. Pakon? Karena meunyoe ureuëng takwa, makanan nyang mita nyan haleue. Watée ka haleue makanan nyan, tumbuh daging geutanyoe daripada makanan nyan adalah daging nyang gét. Tapi meunyoe adoh tapajoh makanan ureuëng-ureuëng pasék, makanan-makanan hana teutuné-tuné dum mita, sehingga geutanyoe tercipta daripada makanan-makanan nyang haram. "Kullu lahmin," neupeugah lé Nabi, "nabata minal haram, fannaru aula bih." Tiap-tiap daging nyang tumbuh daripada nyang haram, maka neuraka Jahannam leubeh layak keu ureuëng nyan. Jadi neupeugah lé Nabi, watée gata diundang lé ureuëng takalon-kalon lé, bék sampai roh meupajoh makanan ureuëng-ureuëng nyang pasék. Tapajohlah makanan ureuëng-ureuëng nyang takwa. Nyan ban. Han geubi meujak. Ha? Ha. Nyan dub tingkat. Nyan dub tingkat agama geutanyoe geuyue jaga diri geutanyoe, bék roh meupajoh makanan ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat. Nyang keuh geutanyoe tajaga nyan, bék desya gob gara-gara geutanyoe. Karoe teungoh taibadat nyan, watée tameukhanduri nyan, bék roh tameukhanduri dari ata nyang hareuem. Nyan saban lagée tapeubloe najih cit, lagée tapeubloe minyeuk najih cit. Ha? Bak beungoh ka keudeh bak kubah nyan, lumpuh. Tatabloe sabab, ha? Ya. Cuman, meunyoe teuntang masalah geutanyoe muamalah ngon ureuëng kafé, jeuet ata nyan. Seulama hana tayakini nyang bahwa ata nyan ata hareuem. Hai arti jih putra, sabab kan harta jih nyan geukira lam agama, karena Cina inoe tamong lam kafé zimmi. Rasulullah nyan pernah, Rasulullah sang nyang hana salah lôn, pernah watée saat troh jamé, ya, hana harta geuh, sehingga payah geujak peugadée bajée busoe. Berarti kan geucok péng, ya, geujak peugadée bajée busoe untuk geucok péng bak awak Yahudi. Jeuet ata nyan. Ha? Tajak aja. Nah, cuma nyang seubeuna jih, troh tingkat nyan geuyue ata nyan. Han geubijak meunyoe ta-eu ureuëng nyang hasil keureuja geuh nyan le ata nyang hareuem. Man uroe nyoe nyang keu lagée haba meunan. Ha. Ha? Untuk keumuliaan. Ha, keuluwarga, bék putôh silatur. Nyoe ka tateupeue maksiat, hanjeuet pajoh makanan jih. Tajak mantong. Itu hana hasil laén, tok hasil daripada ata nyang hareuem nyang ka ta-eu, ka tateupeue si kaméng, kaméng cu isi malam nyang peuklam. Ha? Ka tateupeue peuklam kan ka isi kaméng cu. Ya, nyan bék tapajoh. Tajak, tajak, bék tapajoh. Nyan hanjeuet pajoh hareuem, karena ka tateupeue. Ma ureuëng nyang hana teupeue pajoh, hana peue. Meunyoe hana pasti, jeuet pajoh. Jeuet. Hana, meunyoe hana pasti. Nyoe nyang tapeugah meunoe nyang ka pasti. Hana lé udah. Ya, nyang keu hana pasti, hana peue. Hai buet dia agama Rasulullah troh keunan geuyue jaga. Troh keunan geuyue jaga. Bék gata pajoh neupeugah, keucuali makanan ureuëng-ureuëng nyang takwa. Oh, meunyoe tabi ata hareuem keu ureuëng laén, nyan mandum tanggong jaweueb tanyoe singoh. Nyang lagée tanyoe peubloe minyeuk, minyeuk ka rhot bangke keunan. Icroh lé ureuëng, ipajoh rata-rata nyan mandum tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng nyang peubloe. Meunan cit padub ribée ka taundang jamé, tu jak pajoh ata nyang hareuem, mandum tanggong jaweueb geutanyoe. Jadi kon mudah-mudah lam agama, kon seumena-mena ka lheueh tapeubuet ka seuleusai, hana seuleusai. Nyang ka tapeubuet uroe nyoe, nyoe hana seuleusai, lom bék tapike seuleusai. Uroe akhirat singoh mandum tanggong jaweueb. Oh, ata hareuem meunoe kaméng gob tacue, tasie. Ka ipajoh lé ureuëng 100 droe, nyan man 100 droe singoh jak tuntot geutanyoe uroe akhirat. Kon ka seuleusai ka lheueh ipajoh, hana seuleusai lom. Nyan ban brat peusoalan tanyoe dalam tajalani keuhidupan nyan. Nyan meunan. Jadi mandum dan upaya. Ya, ureuëng nyan jak tuntot. Gara-gara nyoe ilôn rusak. Ha? Enggak, silakan. Nyang keudua, Jangan makan makanan melainkan orang yang takut akan Allah. Jangan makan makananmu. Meunan cit makanan geutanyoe bék sampai ipajoh lé ureuëng nyang hana yo keu Allah. Bah ipajoh lé ureuëng-ureuëng takwa. Watée tapajoh makanan gob, taeu nyang ureuëng nyang takwa. Watée tabi makanan keu gob pih, beurôh tabi keu ureuëng-ureuëng nyang ureuëng takwa. Nyang meunan. Nyang keu tausahakan tanyoe, nyoe na taundang-undang jamé rumoh. Makanan taeu nyang gleh, bék tanggong jaweueb sampai uroe akhirat singoh. Ha? Ha, bék rôh meucok ata gob, bék rôh meucok makanan gob. Ha, awak keupeue teuma meugah that geutanyoe tameukhanduri, padahai mandum ata dari ata nyang hareuem, bahaya. Nyan mandum tanggong jaweueb tanyoe uroe akhirat. Meudeh keudroe teutok, meudeh dosa droe teutok tagulam uroe akhirat. Nyoe ka payah tagulam dosa gob. 40 droe ureuëng meunoe dosa gara-gara ipajoh makanan tanyoe. Nyan mandum geutanyoe nyang gulam uroe akhirat. Meudeh ata droe teutok. Jadi ata droe teuh han ék tagulam singoh ka tatamah lom ata ureuëng laén. Kedua, seyogyanya bahwa mengkasad dengan memanggilnya itu akan orang-orang yang fukara, dan jangan ditentukannya dengan memanggil itu akan orang yang kaya-kaya jua. Watée saát tameungundang, bék takhusos keu ureuëng kaya-kaya mantong, ureuëng gasien hana, nyoe han jeuet. Hah? Nyoe hana gét. Bahkan meunyoe tanyoe diundang taeu ureuëng-ureuëng kaya, kaya undang ureuëng gasien hana, hana wajéb jak. Han geubi jak ari bak undangan nyang lagée nyan. Ha? Ha. Jadi, undangan khusus. Oh, undangan keu syedara. Berarti syedara hana piléh-piléh, beuh syedara nyang gasien atau syedara nyang kaya. Oh, nyoe tarencana tanyoe han ék tameukhuri rayeuk, taneuk meuundang ureuëng nyang seulingka. Ka keuh seulingka, eu cit. Nyang seulingka beuh gasien beuh kaya. Oh, nyoe han ék tameundang ureuëng laén, taneuk undang ureuëng gampông tok, hana roh ureuëng laén. Ha, jadi hana peue-peue nyan, ka keuh ureuëng gampông mandum. Beuh nyang gasien beuh. Meunyoe gasien kaya han jeuet keu tapeubeda, tapi meunyoe takwa ngon maksiat meunoe jeuet seucara agama tapeubeda. Ha, meunan. Syarru ta'am ta'amul walimati yud'a ilaihil aghniya dunal fuqara. Artinya, bermula makanan yang jahat itu makanan walimah, yakni makanan jamuan yang dipanggil kepadanya itu akan orang yang kaya-kaya, tiada dipanggil orang yang fakir-fakir. Nyan paleng brok, paleng brok khanduri neupeugah. Khanduri nyang paleng brok neupeugah lé Nabi, khanduri hanya keu ureuëng kaya-kaya mantong, hana roh pajoh ureuëng-ureuëng gasien. Nyan paleng brok. Ketiga, seyogyanya bahwa jangan ditinggalkan akan memanggil segala kerabatnya, karena yang demikian itu memeliharakan hati mereka itu lagi memutuskan akan rahim daripada keluarganya. Beurangkajan tameukhanduri bék tuwoe tahôi syedara. Ha? Bék tuwoe tahôi syedara. Maka khanduri nyang paleng gét lé keu syedara lé. Ha? Ya, jadi nyang paleng peunteng keu syedara lé. Kenapa kon? Meunyoe tameukhanduri hana tahôi keuluwarga, jeuet keu hana gleh até gobnyan keu geutanyoe. Kemudian bisa merusak hubungan silaturahmi. Hana silaturahmi lé. Jadi syedara. Hana beda. Hana beda. Hana beda. Ketiga, seyogyanya bahwa, dan demikian lagi, jangan ditinggalkan akan sahabatnya dan orang yang kenal dengannya dengan tertibnya, dan jangan ditentukan setengahnya daripada setengahnya, karena yang demikian itu meleraikan, merusakkan akan hati mereka itu. meliarkan akan hati mereka itu. Alian meunan cit, meunyoe na nyang na ngon, taundang ngon teuh. Ha? Meunyoe na nyang ureuëng meuturi, taundang ureuëng meuturi nyan. Taban treuk bék sampai hana seunang até ureuëng nyan. Lôn hai undang. Hana undang lôn kali nyoe. Padahai ngon dua lôn rapat. Ya. Jadi tetap taundang katanya. Hana keumampuan keu lagée en na kadar meunoe. En na kadar. Nyoe undangan umum. Tanyoe taundang umum. Nyan sahabat ngon keuluwarga beuna. Oh, taundang ék syara mantong, ka keuh mandum syara nyoe. Ngon lagée haba meunoe. Oh, taundang ureuëng lingka. Nyan ka hana tahôi syara nyang jiôh. Ka keuh ureuëng lingka. Jadi hana geuyue pih meusti mandum-mandum sigoe peugét acara kan. Keempat, seyogianya bahwa jangan ia mengkasad dengan memanggilnya akan bermegah-megah, tetapi hendaklah kasadnya itu karena Allah Ta'ala, serta menyukakan akan hati orang yang mukmin dan mencondongkan akan hati orang mukmin. Dan lagi yang demikian itu mengikut akan jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada memberi makanan itu, seperti yang tersebut dahulu daripada kelebihan memberi makan makanan. Aneuk adab nyang keupeuet, tapeugét acara nyoe bék tujuan untuk bermegah-megah. Nyoe sang meunyoe ubit tanyoe kali nyoe hana mangat, ureuëng sampéng rumoh leubeh gasien nibak geutanyoe. Rayeuk khori gobnyan baroesa geutanyoe nyan. Bék, bék gara-gara nyan. Tujuan lé geutanyoe peugét khori adalah nyang peurtama untuk nyang keunyan treb-treb sigoe meurumpok ngon syedara. Meunyoe hana takhanduri, si hana troh u rumoh. Ha? Tapi deungon gara-gara takhanduri ka troh u rumoh, aneuk geutanyoe ka ituri teuh apai, teuh adoe, teuh keuluwarga, teuh nek, teuh aneuk nek, ka ituri ngon gara-gara troh nyan dan leubeh gét tapeuturi pih. Nyoe apa keuh? Ha, nyoe syedara. Jadi nyan tujuan jih. Jadi, bék tujuan untuk meumegah-megah, tetapi tujuan nyang pertama silaturahmi, tujuan nyang kedua untuk peuseunang até ureuëng mukmin. Kadang na ureuëng nyang ka hana bu siuroe simalam kadang. Alhamdulillah singoh na khori pat idéh. Ka deuh na nyang seunang gara-gara nyan. Alhamdulillah meurumpok ngon teuk sigoe-goe, ka treb ka hana. Na desya-desya barokon kadang roh jameun tameungon-meungon, ka jeuet lakée meuáh ka meurumpok. Le lah faedah-faedah daripada geutanyoe tapeugét acara, bék semata-mata untuk bermegah-megah. Kelima, seyogianya jangan dipanggilnya melainkan orang yang suka datang kepadanya. Kata Sufyan Suri, "Man da'a ahadan ila ta'amin wa huwa yukrihil ijabah, fa alaihi khati'atun. Fa in ajabal mad'u, fa alaihi khati'ataini." Artinya, barang siapa memanggil akan seseorang kepada memakan, padahal seseorang itu benci memperkenankan akan dia, maka lazimlah atasnya itu satu kesalahan, yakni kejahatan. Maka jika memperkenankan seseorang itu akan panggilannya itu, maka lazim atasnya dua kesalahan. Ya, brat that, ya. Taundang pih tausahakan ureuëng nyang galak geujak. Bék ureuëng nyang watée taundang jeuet keu beuban bak geujak. Han geubi ata nyan. Geuyue kalon teuh. Geuhaba taceurita bunoe, kadang ureuëng simeuhana péng geuh. Ha, ban taundang lé tanyoe ka jeuet keu susah geuh. Ha, keucuali jeuet taundang syedara teuh nyang gasien jiôh-jiôh, tajok péng-péng, nyang pat péng keu moto neujak, nyoe sigoe-goe, trép-trép sigoe. Pokok, ha, nyan keu lagée nyan. Nyan lagée nyan. Jadi, tausahakan taundang ureuëng nyang bék jeuet keu beuban geuh watée geujak. Neupeugah lé Sufyan Sauri, apabila taundang ureuëng nyang model lagée nyan, nyan saboh keusalahan geutanyoe, teukeudi hana geujak. Ka desya geuh nyan gara-gara geutanyoe. Teukeudi geujak pih, dua boh salah teuh. Ka hék geuh nyan lom ka geujak. Ya, jadi teukeudi hana geujak saboh keusalahan, teukeudi geujak jeuet keu dua boh keusalahan. Jadi takalon, hai tanyoe biasa taturi tanyoe. Toh nyang jeuet ngon keuluwarga teuh. Hai ta, ataupun tapeugah mantong kan. Ha, nyoe ubé-bé mungken. Nyoe mungken keu lagée haba meunoe, tanyoe ureuëng pih kana rezeki bacut geubri Tuhan. Ha. Péng teupi kana kadang bacut geubri lé Tuhan kan. Tajok ju seudeukah gobnyan bacut, pane na ramé that masyarakat nyang hana, nyang troh ongkoh moto hana ka hana ramé that. Ha, nyan meupeureulee beugeujak. Ha? Ha, tajok ongkoh moto nyoe neujak sigoe pih. Bahkan tajak cok geuh, meunyoe geutanyoe kana moto droe teuh nyang ka tuha-tuha han ék geujak lé. Ka meunan? Ha, nyan ék meunan. Nyan han ék, ka keuh lagée haba nyoe. Pokok jih bék jeuet keu meubeuban watée. Di gobnyan pih hana rasa sakét até, geuh pih hana taundang cit. Ka geuteupeue cit hai peue undang mantong, si hase lôn jak. Man jak peugah mantong keumangat jeuet ka meunan. Lé buet jih hana jeuet keu masalah sapeue, tanyoe meunyoe lagée nyan cara tajalani keuhidupan nyoe lagée sesuai deungon syariat. Hana. Mandum jeuet keu ibadat, mandum han jeuet keu peusoalan. Adapun memperkenankan akan panggilan itu, maka yaitu sunat muakkad, sama ada yang memanggil itu fakir atau kaya. Nyan na ureuëng nyang undang i rumoh nyoe sunat muakkad, meunurot peundapat Imam Al-Ghazali. Ya, na peundapat nyang peugah sunat muakkad. Beurangkasoe mantong undang tajak. Dan kata setengah ulama wajib memperkenankan itu pada setengah tempat. Na sebahagian ulama nyang peugah tajak bak undangan nyan wajib. Ha, supaya bék weueh até ureuëng nyang undang. Na nyang peugah tajak bak teumpat undangan nyan huköm jih sunat. Tajak. Lagée haba meunoe, tajak nyan pih bék jeuet keu meuban, bék jeuet keu beungéh bak tajak-jak bak syedara. Nyoe sabe-sabe na undangan, hai tajak, pih tajak, tajak aju, nyan han jeuet keu buet cit. Pahala tan, tapi hana jeuet keu buet cit, ka meunan. Jadi tajak nyan pih beuseunang lé nyan, beujeuet keu seunang até gobnyan dan seunang até geutanyoe. Nyoe bah meunyoe tadong di ateueh peundapat wajéb, dosa gobnyan. Ha, hana dosa. Bék sampai hana tapeugah ladôm kan, gara-gara hana tapeugah jeuet keu weueh até kan. Tapeugah cit, cuma meunyoe teukeudi hana geujak, hana peue cit geutanyoe. Beutôi jih lapang dada geutanyoe deungon hana geujak. Doa mantong. Ha? Ka hana neujak, ka keuh alhamdulillah bék tuwon, doa mantong. Beusukses acara, beutroh cita-cita. Meunyoe neujak, alhamdulillah. Ha, meunan. Jadi sama-sama kan tameulapang-lapang dada. Ha? Bék troh nyoe meuhana neujak nyoe ka hana seunang sagai tanyoe, gobnyan pih hana seunang bak geujak, tanyoe hana seunang dan hana geujak. Ya. Ya. Hai nyan, nyan keu untuk peuseunang até tanyoe peurumoh, laén cara peuseunang, jeuet cit. Hai teukeudi han teuh hana peulanggaran lam agama ya. Nyang penting até pih beugleh. Ha? Karangan bunga ka gak peuduek keunan. Jeuet cit hana peue. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau du'iyat ila qira'in la ajabtu, walau ahda ila zira'in la qabiltu." Artinya, jikalau disilakan oleh orang akan daku kepada qira', yaitu kepada makan kaki kambing sekalipun. Ha, masa Rasulullah jameun ureuëng kon keu saboh kaméng geupeugét khauri. Ha? 11 gaki. 11 gaki geutagong kuah le, kan? Geuundang ureuëng laén. Hana jeuet peue-peue sabab peureulée beutroh jamé rumoh, kan? Dan ureuëng jak pih tujuan untuk peuseunang até ureuëng po rumoh. Geutanyoe bèk lam gaki kadang-kadang, ya, asoe hana geuh paih bacut ka takheun. Nyang jameun aki neupeugah Nabi, ya. Apabila singoh lôn diundang, peugah Nabi, lôn diundang iwak pajoh gaki, neupeugah lé Nabi, nyan aku perkenankan akan dia. Lôn jak cit. Hana peue. Dan jikalau diberi hadiah kepada aku akan tangan kambing, ka watée ujoe treuk kon gaki, tangan kambing sekalipun, niscaya aku terima akan dia. Yue po, nyoe Nabi nyoe ka nyang na bacut nyoe jaroe, jaroe kaméng. Ha? Ya, neupo, jeuet, neucok. Hana meudeh meunoe. Ya, nyoe peue ka ajoe, nyang rugoe lôn puwoe mantong. Ka meunan hana peue cok aju. Ya. Hana peue até ureuëng nyan. Jadi peue nyang geubi nyan geucok aju. Dah hana kheun pi, tanyoe tacok-tacok trok tai likot ka takheun. Nyan pi gura sit di tanyoe. Ki kaméng. Ki kaméng. Peue sit khauri nyan. Eungkôt lhèe-lhèe krèk. Lhèe-lhèe krèk mantong ka lhèe krèk hari. Nabi-nabi jameun aki kaméng hana kheun sapeue seunang geulop. Itanyoe ka lhèe krèk eungkôt peue? Peue khauri zin? Hana meusie pi. Ha? Nyan padahai beucai dum i watèe, boh manok dum, ka takheun peue khauri. Meueungkôt tan. Ha. Jadi tanyoe makin le khauri makin desya. Padahai geupeugah jameun le khauri nyoe untuk meungaleur rahmat. Nyang keuh nyang taubah bacut-cut. Bèk takheun-kheun keu gob ilèe. Bèk watèe tajak bak khauri ka hék tajak, ka tapeuteubiet péng-péng bak ongkoh moto nyan, bèk sampoe watèe tawoe meudesya teuh. Jadi paleng kureueng péng nyang tapeuteubiet nyan beujeuet keu amal ibadah. Tatheun abah teuh bacut. Ha, tatheun peurkataan. Beuseunang até teuh. Ya, abah meunoe ya, bèk reuncana teuh tajak bak khauri tiap Troe-troe teuh di bèe tajak bak khauri untuk tapeuseunang até ureuëng po. Kiban seunang até ureuëng po, tapajoh peue nyang na, nyang keu lagèe nyan tapeubuet. Kiban seunang até ureuëng po, tapuwoe watèe geujok, tapuwoe. Ha? Ha, jadi lagèe nyan taingat, takasat taniet mangat na phala, tajak bak khauri untuk tapeuseunang até ureuëng po rumoh. Troh keudeh seunang keuh, bèk tapajoh bu idéh, bèk tapajoh. Hana peue mah ka hana lagèe nyan ka gundang deh. Ha, maksud, tingkat, troh tingkat nyan jeuet. Ha, pulom nyang ka geubi kaméng, pulom nyang ka geubi jaroe kaméng. Meunan lah kira-kira. Hai hék-hék teuh nyang kiban hék teuh, nyang namanya amalan si hék jih. Lagèe tanyoe seumayang teuh, ha? Cuman adak hék-hék nyan pih payah talatih droe teuh sibacut-bacut. Meunyoe dubnoe umu teuh hana talatih, pajan taneulatéh lom. Ha? Dubnoe umu teuh tajak bak khauri ka 30 thon sapo ka tajak bak khauri. Na 30 thon sapo nyang ka tajak bak khauri sabe. Man seulama nyoe nyan sabe buet teuh. Watèe woe peugah, watèe woe meu-upat. Man nyoe ka meurumpok sigoe-goe pajan lom. Meunyoe lheueh meurumpok nyoe pih mantong lagèe thot, ka keuh hana tanoh peugah. Hana lé watèe nyoe. Teuka, hana lé watèe. Nyang keu nyoe keuseumpatan ka tarumpok nyoe, nyang keu inan tameugleh-gleh. Meunan peuingat-ingat bèk tapeugah lé. Ha? Ka jeuet. Sabab beuna kasat tajak bak khauri kon untuk tajak peutroe droe teuh, tapi tujuan untuk tajak peuseunang até ureuëng po. Habéh. Nyan bak jak mantong hana phala teuh. Ya. Nyan ban nyang keu meunan, tameudoa-doa, beu-ék tapeubuet, beu-ék tajalani ata nyan sabab ka tuha-tuha teuh. Ha? Pajan silom ata nyan. Ka teungoh kureueng. Ka jeuet? Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله.